Elu on näidanud, et enim haigestuvad noored koroonaviirusesse ühistel kogunemistel. Tegelikult on see ju loogiline. Piisab ühest seltskonda tulnud noorest, kes on nakatunud ise seda ei tea, et pooled tema kaaslastest samuti nakatuksid. Pärast kogunemist on teadmata nakatunud mitu korda rohkem ja osa neist viivad nakkuse oma sõpradele ja vanavanematele. Teame, et just eakad pereliikmed võivad põdeda haigust raskelt ning haigestumine võib lõppeda ka surmaga. Tagantjärele kahetseda on siin hilja. Kõik on halvasti. Tunneme end süüdi, et nakatasime oma sõpru ja pereliikmeid. Meil on endal väga halb olla. Mõnel on palavik, maitsemeel on kadunud, teine köhib ja on nohune ning kadunud on lõhnataju. Kõigil on nõrkus. Enam ei saa me teistega kokku. Peame olema eraldatult kodus. Väldime kogunemisi seni, kuni suur osa meist on vaktsineeritud ja haigestumise risk on taas madal. Niimoodi saame tagasi vabadusi kokku saada ja seltsielu elada.